yn cynyddu fan hyn yn rawn gynderfynol yr adran ganol y cymal ola am y prynhawn y 6 o'r bechgyn yma fydd yn mynd trwodd i rawn derfynol yn nes ymlaen. Phil Grove ar 1, Robbie Hydman ar 2, Hugh Roberts ar 3, Paul Dyke ar 4, Alun Evans ar 5, Dewi Wyn Williams ar 6. Ie, wir, ydyn ni'n gweld Paul Dyke, Hugh Roberts ar y 6 fan hyn. Fos i bell ymlaen, ond mae Paul Dyke wedi cael gwell oen. Mae'r cyflymder gen Paul Dyke os geitho'i rhythm, bydd o'n hir yn dal o fyny, ond Hugh sydd yn troi gyntaf gan hau'r boch na a tynnu'r pen. Mor uchel fyny a gallu ddod mwyn cael ymestyn yr oen allan i gwared bob un wrinkle os ydych chi'n smwddio'ch Chris. I'r dim. Felly, a fydd Hugh Roberts yn gallu cadw'r safon, yn gallu cadw'r cyflymdra, yn gallu cadw'r taclusrwydd mwyn bod yn fuddigol yn y rownd gynderfynol. Mae gawn ni weld. Ond Robbie Herdman wedi rhoi chydig bach o spurt mlaen. Fod i'r cyntaf fewn tro yma. Wedi pasio Hugh a wedi pasio Paul Dyke. Felly, Robbie Herdman a Ceffyl Tawel. Y ci tawel os o'n i ddweud. Yn dangos sut mae pethau'n gallu newid yn de. Gyda 5 yn y gorlan y digon o amser i bethau newid o'r dechrau hyd at y diwedd. Ar stodi 4, Alun Evans ydi ho. Mae ddrwg yn ei Dewi Wyn Williams ac ar 2 Robbie Herdman nôl yn i at y bachgen yma sydd yn cael hwyl eithriadol ar ni ar hyn o bryd. Wedi goddi wedyd Ceffyl blaen fel oedd Aaron Pugh yn sôn gynne. Do wir, da ni'n gweld. Mae wedi ffindio rhythm. Mae'n cyflymu efo bob oen, efo bob strocan ydy gwir. Dim ond un ar ôl, ond Paul Dyke hefyd. Yna, mae o'n troi mewn 1 neu 2. Dyna ni, Robbie a Paul Dyke. Mae'n dipyn ar ras mlaen yn hyn. 1 oen ar ôl, mae'n dibynnu wan pwy sy'r oen gorau ar ôl yn y gorlan. Pwy sydd wedi dewis a dethol ore felly. Pwy sydd wedi cael y look ore. Mae'n elfen y look yn hyn o sgwrs o ran pa oen sydd yn dod i chi yn y gorlan. Paul Dyke te, fod i'r cyntaf fewn am ei oen ola. A Robbie Herdman, rhyw chydig ar ei ola. Phil Grove yn y gornel fyna, dyn ni'n gweld o ochr ola i 4 oen. Dyma chi ornest, dyma chi gynnwrf, dyma chi gynulleidfa. Pawb yn canolbwyntio rwan ar bechgyn ma ar y llwyfan mawr ma yn canolbwyntio i'r eitha. Alun Evans ar 5, mae'r ein i bidio anghofio amdano fo. Mae o chydig ar ôl o ran cyflymdra, ond falle ddim o ran taclusrwydd. Dim llawer iawn i fod yn onest, dwi'n gweld o ar y sgrin llydan yma. Mae Alun Evans yn cnifio'n wych a mae sgôr ail dorri fo'n isel hefyd. Rhaid ni gadw llygad yna fo, Alun. Dyna chdi, a Phil Grove wedyn ar stondin y rhif 1 allan am oen arall. Ai hwn fydd yr oen diwethaf iddo fod. Dyma ni nôl â ni at Alun Evans. Mae fel sa'r camera yn dy glywed un camol Aaron ydi. Mae o wedi cyflymu rwan hefyd. Ar 2 Robbie Herdman nôl â ni at o fo unwaith eto. Sy'n byd rhwng y ddau yna, swn i'n dweud ar hyn o bryd chwaith, ac yn y cefndir da ni'n gweld Hugh Roberts yn cael hwyl arni. Ond Paul Dyke, dwi'n meddwl mae Paul Dyke ydy hwn ar ei oen ola, a fo sydd wedi dwy'n y blaen eto, wedi pasio Robbie Herdman, a dwi'n meddwl, os neu ddim symud, fydd hon lawr y ffortol a gwasgu'r botwm coch, a Paul Dyke, sy'n mynd â hi o dan drwy'n Robbie Herdman ac Alun Hedd. Chwarae teg i Paul Dyke, fo sy'n gorffen gyntaf.